Сәлем, достар, бүгін біз қала тұрғындарына ұлақымыз Абай Құнанбайұлы туралы сұрақтар қойған болатынбыз. Ұлақымыз туралы қала тұрғындары қаншалықты біледі екен, ендеше бірге көрейік. Ассалам алейкум, Абай Құнанбайұлының туған жылы. 1845, 10 тамыз. Білмейміз. Ой, ұмыт қалдым. А, в этом году 175 лет. 1845. Күні? 10 тамыз ол керек. 1845, 1904. 1845. Түрмек қойса білмейміз. 1845. Күні? А, 1845 жыл. Шоста стаусы. 1845. Күні? Күні 10 тамыз. Есімде жоқ. 1845. 1845. Я, достар, бүгін біз қала тұрғындарының ұлы ақынымыз Абай Құнанбайұлы туралы қаншалықты ақпарат білетініне куә болдық. Ендігі бағдарламамыздың келесі санында сіздің интеллектуалдық деңгейіңізді тексеретін боламыз. Ал сіз дайынсыз ба?